dam cio hna maw? Lungmali phaw sin nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2025 Nohawng ni 8 zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Mai Ngun Ṭhabor ka si. Li chungah CDF Hakha ralkap 46 an nunnak a liam, 200 deng hliamhma an tuar. Sac ralhrang nih hramhram in nawlngeihnak an lak thawk in Chinram Hakha peng ah hrambunh in mah dothlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinland Defense Force Hakha in ralkap 46 an nunnak a liam i minung 190 leng nih hliamhma an tuar kong CDF Hakha President Salai Hram Lian nih a chim. February ni 6 ni ah tuahmi Hakha khuapi lak kahdohnak ding caah tiin Vaurawng zunthil i online in tangka an kawlnak ah atu bantuk in a chim hi a si. Tukum 2025 ahcun Hakha hi la ṭi cang hna usih. Tangka thazaang hi biapi bik a si ko caah mizapi nih na kan dirpi a herh. Rak kan zum ko u. Hakha khuapi laknak ding ahcun CDF Hakha nih nunnak thap kan ngamh. Hakha lawng si loin Chinram huap rampi huap in a si zongah nunnak kan thap. Atu hi kan ralkap 46 nih ram le miphun caah an nunnak an pek cang i minung 190 leng nih hliamhma an tuar cang. Raltei khawhnak ding ahcun a hlankan in timhlamhnak rak ngeih cia hi a biapi tukmi a si. Kannih Chinmi cu a donghnak lei i lawmhnak chim hrawnghrang ah khin tangka thawh kan ṭhawng deuh tawn. Timhlamhnak lei ah hin kan thazaang a der tawn i cucu kan santlaih lonak ngai pakhat a si. Cucaah timhlamhnak kan ngeih lio caan ah hin rak kan bawmchan cio ding in kan in nawl hna, tiah CDF Hakha President Salai Hram Lian nih a chim. CDF Hakha cu Chinram chung kahdohnak voi 342 ah aa tel kho i khuapi chungah kahdohnak voi 140 leng kan tuah khawh. Chinram Hakha khuapi, Thantlang khuapi, Tidim khuapi le Falam khuapi ah sac ralhrang pawl an um rih i Hakha khuapi cu tukum 2025 chungah lak khawh ding in timhlamhnak kan ngei, tiah CDF Hakha President Salai Hram Lian nih cun a chim. Chinram Sami khuapi ah inn 20 hrawng a kaang. Chinram Palawa peng Sami khuapi number 1 sang ah meikanghnak a chuak i inn 20 hrawng a kangh kong tualchungmi nih an chim. February ni 6 zinglei suimilam 7:45 hrawng ah ngakchia pakhat nih a nu le pa an um lo kar ah mei inn lente aa celh i meikanghnak aa thawk tiah theih si. Ngakchia i a nu le pa cu thil cawk ah an kal i ngakchia pahnih lawng inn ah an kaltak hna. Ngakchia pahnih lakah minung pakhat nih mei inn lente aa celh i an inn pawng inn ah a tla. Mah hna inn cu meikanghnak aa thawk hi a si, tiah Sami khuapi tualchungmi pakhat nih Kimo Media ah a chim. A kangmi mei cu tualchungmi nih an phal i zing suimilam 10 hrawng ah an hmih khawh tiah theih a si. A kangmi inn pawl hi thing inn deuh an si caah a kangh ning a fak ngai. Innkhat hnu innkhat in a tlaih i kan phalh kho lo deng. Zingka a si ruangah rianṭuan ah an kal rih hna lo i kan i bawm dih hna caah aa ning deuh, tiah Sami khuapi tualchungmi pakhat nih cun a chim. Atu bantuk in meikanghnak a chuakmi ruangah tlakrawh inn kua le thinginn 10 an kaang i cu chungah inn 16 hi ciam dihlak in a kaang tiah theih si. Ram cozah nih AA he i tonnak ngei kho ding in an i zuam kong a chim. Chinram cozah nih Rakhine ralkap AA he tonbiaruahnak ngei in ceihmainak an ngeih khawhnak ding ah phungning tein ca an kuat hna kong February ni 6 ah tuahmi Chinram cozah kumkhat tling camtuak press conference ah Chinram cozah General Secretary Salai Paul nih a chim. Chinram cozah a cohlang lomi Chin hriamtlai phu CNO, CNDF, ZFU, PDF Zoland, CDF Mindat, CDF Kanpetlet, CDF Matupi Brigade 1 le MTC, MDF tiin phuruk fonh nih Chin Brotherhood an dirh i Rakhine ralkap AA he ral kong ah an ṭangṭi. Chinram cozah ah Chin hriamtlai phu hna a simi CNF, CNA, CDF Matupi Brigade 2, CDF Lautu, CDF Zotung, CDF Palawa, CDF Kawlngoram, CDF Tonzang, CDF Hakha, CDF Thantlang, CDF KKG, CDF Zophei, CDF CDM Siyin, PDA Tidim, CDF Mara, CDF Zaniat Ram, Kanpetlet Council, Senthang Revolution Force le Mindat Council an i fonh tiah theih si. Rakhine ralkap AA nih Chinram Palawa peng cu a liamcia 2024 January ni 14 ah sac ralhrang kut in an lak i an humhak. Palawa peng chungah ukhruainak an kalpi cuahmah lio a si. Chinram cozah Chinland Council a chuah khawhnak ding ah a liamcia 2023 December ni 4 in ni 7 tiang Chinram Victoria Base ah rak ceihmai a si i ramchung ramleng in upa hna, CNF palai hna, Chinram Hluttaw palai hna, pengtlang palai hna tiin an dihlak fonh minung 235 an rak i tel kho. A liamcia 2024 February nikhat ah Chinram cozah nih Ministry 14 an dirh kong an thanh. Lawngtlai pengkomh ralzaam camp ah minung 40 leng chungtlik zawtnak in an zaw i zuaral in bawmhchanh an herh. India Mizoram ramkulh Lawngtlai pengkomh Kaki khua i a ummi Palawa ralzaam camp ah ngakchia tal in minung 42 cu chungtlik zawtnak in an zaw i zuaral in bawmhchanh an herh kong ralzaam camp in ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. A luancia February nili thawk in Kaki khua um ralzaam camp pawl ah chungtlik zawtnak in an zaw hna i nu 23 le thlariat ngakchia pakhat tal in pa 19 an zaw cang tiah theih si. Zawtnak aa chawnhmi hi nikhat hnu nikhat in an karh chin lengmang. Sii-ai a um lo pinah khuabultu zong an um lo i sii-ai lei bawmhchanh kan herh ko. Chungtlik in a zawmi hna lakah a tam deuh cu ngakchia le kum upa an si hna tiah ralzaam camp in ṭuanvo ngeitu hna nih cun an chim. A luancia January nikhat le nithum zong ah chungtlik zawtnak in Palawa peng Dochawa khua ah kum khat tang ngakchia pahnih an nunnak a liam tiah theih si. Chinram thlanglei Mindat, Matupi, Kanpetlet le Palawa peng chung zong ah tualchungmi 480 leng cu chungtlik zawtnak in an zaw i cu chungah ngakchia pathum le upa pakhat tiin minung pali an nunnak a liam tiah Chin Daily Health CHO nih February ni 5 ah an thanh. CDF nih ralkap training kai ding in mithar sawmnak an tuah. Magway ramṭhen chungah hrambunh in ral dohthlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Asho Chin Defense Force CDF nih a voi ruknak raltuk cawnnak Basics Military Training cu a rauh hlan ah tuah an timh i cu training ah cun i tel cio ding in mithar sawmnak an tuah kong theih si. Cu training ahcun i tel ve a duhmi hna cu sac ralhrang uknak a duh lo i hriamnam i tlaih in doh a duhmi a si lai, a ngandammi a si lai i kum 18 in kum 35 kar a si lai. Basics Military Training thla thum chung a kai kho dingmi le retheih a tuar khomi a si lai. Training dih hnu ah a tlawm bik kum li chung rian a ṭuan kho dingmi a si lai. Rian pekmi ah fel tein le ralṭha tein a ṭuan kho dingmi a si lai, tiah Asho Chin Defense Force ACDF nih February ni 6 ah an thanh. ACDF nih a voi ruknak raltuk cawnnak Basics Military Training cu a rauh hlan ah kan thawk cang lai. Cucaah i tel ve a duhmi paoh nih kan Facebook page ah pehtlaihnak tuah khawh kan si, tiah Asho Chin Defense Force ACDF nih cun an langhter chih. Kale peng ah sac nih ralkap lak ding ah mino 185 an tlaih cang hna. Sagaing ramṭhen Kale peng chungah sac ralhrang nih hramhram in ralkap tlak ding tiin phunglam an sermi ruangah mino 185 nak tlawm lo tlaih an ton cang kong Kale Township People's Street Steering Committee KTP SSC nih February ni 6 ah an thanh. Sac ralhrang nih an tuahmi a voi ruknak training kai ding ah minung 45, a voi sarihnak training kai ding ah minung 50, a voi riatnak training kai ding ah minung 30 le a voi kuanak training kai ding ah minung 60 tiin An dihlak fonh minung 185 nak tlawm lo cu hramhram in an tlaih cang hna. Atu i kan langhtermi cazin hi Chinram chung ralhmai le Rakhine ramkulh ralhmai i kan theih khawh tawk kan khawmhsuatmi a si i atu nakin an tam deuh khomi zong a si tiah KTP SSC nih an langhter. Cu pinah democracy phunglam he aa kalhmi cyber security phunglam cu sac ralhrang le anmah he a ṭangṭimi phu pawl nih an ser i cu phunglam ruangah cun sac ralhrang nih an humhak khawhnak Myanmar ram hmunkip ah an phone an checkpiak hna i fehternak zong um loin sual an puh hna i mino pawl an tlaih hna. Kale hmunram chung le khuapi chung um sangkip zong ah an tlaih hna pinah biaknak lei he aa pehtlaimi inn tiang ah an luhhnawh hna i an tlaih hna tiah Kale Township People's District Steering Committee KTP SSC nih an thanhmi ah an langhter. Sac ralhrang nih a liamcia 2024 April ni 8 ni thawk in tualchung mi an tlaihmi hna cu hramhram in ralkap training an pek hna i a voikuanak training an pek dih cang hna ruangah a voihranak training kai ding in mithar tlaihkhihnak an tuah cuahmah lio tiah theih a si. Changpeng kahdohnak ah sac 23 an thi. Taningtari ramṭhen Tayat Changpeng Pongwa khua ah thazaang chap ding in a kalmi sac ralhrang 100 leng cu tualchung hriamtlai phu hna nih nili tiang an kah hna i minung 23 an thi kong Dangwi Nangkawlup nih February ni 7 ah an thanh. A liamcia 2024 December ni 14 ah thazaang chap ding in a kalmi sac ralhrang pawl cu Tayat Changpeng Bawhkai khua le Chauchang khuakar ah tualchung hriamtlai phu hna nih lampi ah rak bawh in an kah hna i minung 15 an thi. A dang pasarih hrawng nih hliamhma fak ngai in an tuar caah hnulei an pil ṭhan tiah theih a si. Cu pinah December ni 16 chun suimilam 2 tluk ah Chauchang khua Changphia ar zuatnak hmun ah minute 20 chung hrawng voikhat le zanlei suimilam 4 tluk ah Chauchang khua certual pawng ah minute 40 chung hrawng voikhat tiin voihnih tiang tualchung hriamtlai phu hna nih an kah ṭhan hna i sac ralhrang lei in minung 6 an thi. Officer pakhat tal in minung panga hliamhma an tuar. Cu bantuk ṭhiam in December ni 18 zanlei suimilam 4:20 tluk ah Sungsimphia khua certual pawng ah minute 30 chung hrawng kaphnih kar kahdohnak a chuak ṭhan. Cu kahdohnak ahcun sac ralhrang lei in officer pakhat tal in minung panga nih hliamhma an tuar i cu chungah Wangwa khua sakhan an phak hnu ah minung pahnih an thi tiah Dangwi Nangkawlum nih an thanhmi ah an langhter chih. Cu kahdohnak cu Thawei pengkomh dohthlennak hriamtlai phu hna le Dangwi Nangkawlum ṭangṭi phu hna nih an kalpimi a si i Myanmar ram hmunkip ah kahdohnak fak deuh in kalpi cuahmah lio a si caah mizapi nih ralrin tein um cio ding in Dangwi Nangkawlum nih theihternak zong an tuah hna. Talin peng kahdohnak ah sac 10 an thi. Sagaing ramṭhen Butalin peng Nyangpingkang khua pawng ah rallam sialmi sac ralhrang pawl an kah hna i minung 10 an thih kong Batu Cuai Kawlum in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. February ni 6 chun suimilam pahnih le cheu tluk ah Moya khuapi hrambut Northwestern Command Headquarter in rallam sialmi sac ralhrang 100 hrawng nih an i citmi motor pathum cu Butalin peng Nyangpingkang khua pawng an phak ah tualchung hriamtlai phu hna nih an kah hna i cu kahdohnak ahcun sac ralhrang lei in minung 10 nak tlawm lo an thi tiah theih a si. Cu kahdohnak cu Northwestern People Defense Force Yinmapin pengkomh Battalion 9 le Patu Cuai Kawlum ṭangṭi phu hna nih kan kalpimi a si i ṭangṭi phu lei in nunnak liammi le hliamhma tuarmi kan um lo tiah Batu Cuai Kawlum in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Shuingaung khuapi ah sac nih a voihranak training kai ding in an auhmi mino pakhat cu amah tein a nunnak aa la. Shan ramkulh Ṭaungci peng Shuingaung khuapi ah hramhram in ralkap ah luhter a tongmi hna min cazin ah aa tel vemi mino pakhat cu amah tein a nunnak aa lak kong chungkhar hna le amah he naihniammi a hawikom pakhat nih an chim. A luancia February nili zing suimilam 7 tluk ah Shuingyang khuapi ah tualchungmi mino pakhat cu hramhram in ralkap ah luhter ding in kawhauh a tong vemi kum 19 mino pakhat cu amah tein hri in aa awk i a thi tiah theih si. Sac ralhrang nih a voi hranak training kai ding ah an auhmi a si i a ra laimi February ni 15 ah ralkap training sianginn ah kai ding in theihternak an tuah ruangah a chungkhat he amah he lungrethei ngai in an um i atu bantuk in a nunnak aa lak hi a si tiah amah he naihniammi a hawikom pakhat nih cun a chim. Hi kong he pehtlai in sac ralhrang kuttang ṭuan sangbawi pawl nih cun ralkap lak ding in kawhauh a si ve ruangah amah tein a nunnak aa lak kong hi media ah chim lo ding in an ṭhihphaih hna tiah chungkhar he naihniam hna nih an chim. Myitta peng ah rallam sialmi sac an kah hna i officer pathum tal in pali an thi. Mandalay ramṭhen Cause pengkomh Myitta peng ah rallam sialmi sac ralhrang pawl cu tualchung hriamtlai phu hna nih bomb puah hnu in an kah hna i officer pathum tal in minung pali an thih kong Cause pengkomh Drone Battalion 1044 in commander nih a chim. A luancia February ninga zing suimilam 3:45 tluk ah Myitta khuapi in Yikan palik sakhan lei ah motor pahnih le cycle panga in rallam sialmi sac ralhrang pawl cu Myitta peng Wattheng khua le Majikan khuakar an phak ah tualchung hriamtlai phu hna nih bomb puah hnawh in an kah hna i officer pathum tal in sac ralhrang pali an thi. A dang paruk nih hliamfak ngai an tuar tiah theih si. Cu kahdohnak cu Cause pengkomh Drone Battalion 1044, Minchian 35 local phu le Angtepin Minang Cause local PDF ṭangṭi phu hna nih an kalpimi a si i dohthlennak hriamtlai phu in nunnak liammi le hliamhma tuarmi an um hraw lo tiah Cause pengkomh Drone Battalion 1044 in commander nih cun a chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.